В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив ВафаИм тушлайххва вараххва, Дербентлив тушлай мукӀла ва урчӀва, Хасавюртлив тушва 21. Зуьн салам рашал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациявул программа дичинн дурну буранна Рената Саидова. Режиссёрнал пультрал чӀявбур Светлана Саидхусейнова. Цал кутӀану миву мумия. Республикалул терроризмалущал талатисса комитетрал заседание тӀайра дуркӀунни Дагъусттан Республикалул БакӀчинал. Сергей Меликовлул барчча бунни Дагъусттаннал журналисттал печатьрал кьинилущал. Дагъусттаннал агьали коронавирусрал хъашайшаврил ккалдунни Роспотребнадзордан. Дуниялул хаварду. Уттивиннай 23 миннуя, гьар тарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул цинявппагу агьалиначӀан информация биян бай ярагъунни зузалт барчча бунни Аьрасатнал печатьрал кьинилущал. ХӀуьрмат бусса республикалул газет-журналлал журналисттал ва му отраслилул ветерантал. Барчча буллай ура зу Аьрасатнал печатьрал кьинилущал. Утти заманнай хъинну хъунмасса бияла буссар агьалиначӀан информация биян бай ярагъунних политикалул ва мяишатрал чулухунмай. Утти заманнул цӀушиннар дахха буругун агьали хьхьичӀ ваку мавихъ шалдарай буссар газет-журналлай чив-чумунин. Цумацагу инсаннал цала язу бугьлай цала буккинсса журналлу ва газетру ва мичча ласай цамма аьркинсса информация. ХӀакьинусса кьини агьалиначӀан информация биян бай ярагъуннил Дагъусттаннайсса чӀяв миллатру цачӀунман хъуннасса даву дуллалиссар. Гьарицагу кьини газет-журналлай бишлашисса информациялул жула республикалул сипат ямуличинн дуллалиссар. Жула тарих ва ирск ядавриву. Хъинну хъунмасса бияла буссар миллатирттал мур прессалуххун. Прессалул шаллу дуллалиссар властрал ва жамятрал данивсса дяхӀяву. ЦачӀун буллалиссар инсантал, дуллалиссар хъуннасса бувчӀун баврил давуртту. ЧикӀкӀува барччаллагьрал макъру чинчай бур коронавируснал инфекция агьалиналухх бивхьун къадитанзу дурсса даврихлу ва уттинингу дуллали мунихлу. Хасну барччаллагь чинчай ура ва отраслилул ветерантурах. Зу хъанахъисса руялуннанисса никирансса гӀибратну. ДакӀнихтуну чагьатӀай ура зун цӀакьсса цӀуллушиву, гуллугъшиву, даву дуллансса гьавас ва къудрат тӀай бур барчча баври. Мукунма журналисттал барчча бунни Дагъусттан Республикалул вице-премьер ГӀябдулпаттагь Амирхановлул ва парламентрал спикер Заур Аскендеровлулгу. Лахху гӀуруснал театрданул хъунмур заланав тӀайла дуркӀунни Аьрасатнал печатрал зузалтрал байрандалун хасдурсса хъуннасса шадлугъ ва республикалул журналистуран хасдурсса хъуннасса концерт цалчинни гьашину тӀайла дуклаккисса. Журналисттал барчча бан бувкӀун бия Дагъусттан Республикалул печатрал ва информациялул министрнал буржу биттур буллалисса ГӀумаргӀусман ХӀажиев, Дагъусттаннал миллатирттал министрнал буржу биттур буллалисса Энрик Муслимов, Дагъусттан Республикалул жагьилтурал министр Камил Саидов, Дагъусттаннал журналистурал союзрал председатель ГӀяли Камалов ва мукунма цаймигу. Республикалул прессалул зузалт барчча бунни Аьрасатнал газет «Интерфакс» газетирттал чулухасса даврил уртакьтуралгу. Мероприятиялай давриву хьхьичӀун ливчусса зузалтран тапшурдунни хӀуьрматрал грамотартту, дакӀниличӀансса бахшишру ва барччаллагьрал чагъарду. МикӀкӀу тапшурдуллалисса ца гьамур хӀуьрматрал бахшишну хъанай дия Дагъусттаннал журналистурал союзрал чулухасса «Легенда дагестанской журналистики» тӀисса цӀанин лайкь баву. Му цӀанин лайкь бунни къуллугърал буржу биттур буллай бикӀу, укунма кьадарданин бувну бикӀу гӀурмулвалавгу мигу. ЧикӀкӀува бусан, 2025-ал февралданул 22-лунни итабавкьуссар цалчинсса гӀурус мазрайсса «Дагъусттан» тӀисса газет. 2026-ал бувкӀуссар миллатирттал мазурдийсса газетру. Дагъусттаннайсса яхӀрай буссар шантуршунния ливчусса газет-журналлу ва электрон агьалиначӀан информация биян бай ярагъ, миннувагу тушлай мукьзалла газетру ва журналлу цавунгу бухлаххисса 80 миллатирттал мазурдийсса. Республикалул терроризмалущал талатисса комитетрал заседание тӀайла дуркӀунни Дагъусттан Республикалул БакӀчинал. МикӀкӀу дунни хӀасиллу ларгсса шинал комитетрал дурсса давурттал ва ккаккандунни ялунчӀидансса давуртту. Терроризмалущал талатисса комитетрал даврия ихтилат буллай Сергей Меликовлул заседаниялул дайдихьулира чӀурчӀавдунни республикалийсса тагьар къаъаккисса душив. Му тагьаргу хъанахъиссар низам дуручай органнал жамятрал сакиншиннардал ва диндалул сакиншиннардал цачӀуну дуллалисса даврил хӀасиллуну, вувкунни Сергей Алимовичлул. Ваххи бунни ялун буруган паракьатшиву дунучӀал арчангу республикалай уттигу терроризмалул бандформированиярду сакинхьунсса шартру душив. А гьамур доклад бунни комитетрал ккаялувчи Далгат Фейзуллаевлул. Мунал бувсунни лакӀсса шинал мутталий царагу терроризмалущал дархӀусса преступленияртту къархӀушиву республикалий. Мулил савуагу хъанахъисдарни гьечӀисса кӀанттурдал мюхчаншиву дуружаву Ххишалла дава ва Сириянава бувкӀсса экстремисттурал кьвакьравун бувхсса инсанттурал гӀурчӀансса гӀурмалул шартру сакин дава увкунни мунал. Шиккува бусанкӀи, 2021-гу шинал республикалин бувкӀуссия Сириянавасса 240-лицая гӀурчӀру. Комитетрал заседаниялий мукунма ккаккандунни властрал, жамягӀятрал ва диндалул сакиншиннардал мюхчаншиврухлул жавабдуллалисса къуллугъчийттурал цачӀуну дуллансса давурттугу. Дагъусттаннай агьалий коронавирусрал къашай шаврил ккалдунни Роспотребнадзорданул. Гьасиллайн бувну гӀямну шалагу чӀумуй жужава къашавайхьуну бу 722 250 инсантал. Миннава махъсса хьхьукьини цӀуну къашавайсса 250 мая инсан ххишала хьуну ур. ГӀямну коронавирусрал ливтӀуссаннал сияхӀрай буршан 1293 инсан. Ва миннава махъсса хьхьукьини рахха инсан. Шалагу чӀумал мутталий хъин хьуну бу 71526 ва 1893 инсантал бур самоизоляциялай. Роспотребнадзор тавакъугӀбуллай бур чӀявусса инсантал бавтӀусса кӀанттурдай къабацӀаву, маскардул аххаву ва багьу-бизулул манзил буружаву. Дагъусттаннай дакьин дантӀийду 3200 километрардал ахъиширисса тӀукӀрал ххаллу. Му даву дантӀийду республикалул электроэнергия зияхьун къабитаврил программалин бувну. Му программалихчӀин шалагу Ухсунил Кавказрай дакьин дантӀийдур 2600 километралул ахъишиврисса изоляция дакъасса халлан кӀанттурдай дурцуну даххана дантӀисса ххаллу. Дагъусттаннал энергетикалул идарартал даврил даржаларайдан харж дантӀийдур 26 миллиард къуруш арцул. Ми арцух бантӀий бур арулва энергетикалул объектру. Мукун кьиблалул Сухокумскалив ва шинал бантӀий бур 85 мегаватт чаннал байсса данивсса электростанция. 65 ГЭС-ру бантӀий бур республикалул личӀи-личӀисса зунта районнай 2026-мукку шиннардий. Гиргайбил давай ундалий 2024-кку шинаннин бантӀий бур МугухтӀисса цӀанилусса 50 мегаватт чаннал байсса электростанция. Нугъайнарай ундалий 2024-кку шинаннил бантӀий бур 50 мегаватт гуж бусса бур гъилгъилишиврий чани байсса электростанция. Мукунма бур гъилгъилишиврий 95 мегаватт чани байсса электростанция бантӀий бур Дарбантлив ялунчӀи. Мурчай 82 мегаватт чани байсса электростанция бантӀий бур МахӀачкъалаллал Ухсунил чулух ялунчӀи. УйташтӀисса ва КъизлартӀисса данивсса яни 24 мегаватт чаннал байсса электростанцияяртту бантӀий бур гьашину. Январданул 11-шихуннай Пушкиннул карталун личӀий дуллалисса арцух ххишала дуллалиссар 3000 къурушрин диянни. Карта кьамул дуллантӀиссар театр даву, музейр даву, концертрттай дакъассагу кинотеатр даву, анжах Аьрасатнал ми кинордалхунсса билетру ласларча. Шинал мутталий кинотеатрдан харж дан ихтияр дуссар 2000 къуруш арцул. Шиккува бусан, лакӀсса шинал Пушкиннул карта ита даркьуссия Аьрасатнал президент Владимир Путиннул сипталин бувну. Зузисса мукьва зурал мутталий 5 миллион ва 600 089 шинай 22 шинайн бияннинсса жагьилтурал ишла дурну дур карта ва 2 миллиард къурушлансса билетру машаллавсун бур. Дагъусттаннал парламентрал председатель Заур Аскендеровлул ккаялул шиннарул тӀайла дурккусса Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал президиумрал заседаниялий хӀукму бунни Халкьуннал Мажлисрал арулчинсса сессия тӀайла буккан январданул 8-нний сягӀят 10-нний. Микку халбигьинтӀий бур урчӀва масъала. Цалчан дурккун халдигьинтӀий дур сакиншиннардал хъуслийна лукӀру дишаврил закон. Мунил хӀакъираву ихтилат бунни Дагъусттан Республикалул даххуласулул ва промышленнострал министрнал буржу биттурбуллалисса Низами Халиловлул. Цаппарасса дахханаши буртту ласунтӀиссар Дагъусттан Республикалул терроризмалул даврил законналувун. Му законналул проектрал хӀакъиравугу ихтилат бунни Дагъусттан Республикалул туризмалул министрнал буржу биттурбуллалисса Эмин Мирдановлул. Сессиялий депутаттурал халбигьинтӀиссар шаллагу властравунсса кӀанттул самоуправлениялул властрал биялайин багьайсса масъала. Мунил хӀакъиравугу ихтилат бунни законодательствалул ва законнострал, кӀанттул цила ккалавушиннарал ва регламентрал комитетрал председатель Артур Исрапиловлул. Заседаниялул ахирданний Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Заур Аскендеровлул дакӀлин бувтунни коронавирусрал инфекция агьалийнавух бившаврил тагьарттигу цалин дучӀан дурану душиву. Ва депутаттурай бикӀар бивхьунни цала-цала избирателртурах тавакъкъугӀ бан агьалийнайн вакцинартту даврил дава ххичӀуннай давриву гьуртту хъанан. Жу бусарду ЦӀусса хаварду. Утта бичча дишара хъиривсса передачалугъ. Хъиривсса передача.